asing matang ada utang mertua di bata tukiran ro di pilihan di natuto nami pasakam itu tamay itu hagi sa jadi raja nami itu lang natuna arong katan natuto naman do nagsudat na kung susakit jadi kaya tukso dia pilih di haroro nami raja nami nas marwani raja nami dot tamo karatula laos bisoma pasakam nami partabaran maho partu anu raja nami Ima parsiat sinukuti kami jadi apa yang nama nami nasa borang pagi lama na pagi daw nami baik kami musik na partu siya jam mabulung na marbunga marung batoras dina parsiaholong kita oras mahula-hula oras boru kas maita satu na saurang adua jalo kami nakininga kaparbuan di holong muna kamang baru saya dabok matong pasu-pasu di debata di hita lumubi bari amuna bona na ikuli dolok ni sitapongan marsikap makanau ni na pinasapo na mardala sobamu tu kami tubuh bari amuan kapat samota alani asa pinangan si Poring tubokak ni Tarabunga mulai tu sanggara Poring tulubang satua sinur papanan muna gawi akan nula rasa-rasa muna asa buru-buru maguna akan met-met asa dapota nak kapangubuan per 3-3 horas na di pangaratuan horas kong na di muna pasok so manimak tamang baru naboy terbaik kami mas dari para kita di son alani dohonon nami masaluh na sahat masuluk saat botean-botean di garas sahat horas jalagabi maita na barula-barula namang laok-kolwak lilik kita mangulu saat tu panggabean lut maita cuma na paroras amang pandian ni batala berhubungan si kopami masih dari barat di nauli namar hula baru di pesapur di batamak kanoli asa saat yang kamang pinahuguan tio binansi palematan hingga baik damang sitio joy jala jakar baik damang satu hasatana baik damang ma
Minang. Mama Upsi. Jumolo mahita na marabarangge. Baru ulat tulak tasihan. Tulak ta barat. Persiat silalahi. Pasaribu. Madurung. Baru Sinaga Sianibar Sianibar Sinaga si Mananu Sinaga orang
Pelangge Dot Nasian Aitmaber Nasian Aitmaber Sulamong di Hulau Danami Sinaga. Kita siang Tunggu Barnida, siang Ibar, siang Pialangge. Pasal matut, pasal apa di bulan Sentaro ini 12 negara. Sila kita, bilang sila kita, siapa pun. Ini lagi, oke. Oh, mau jadi kanami ima oras na oras na marluto raus tiba sa tikyon ng gonong namin na ulos holong molo habi pa sa ribudo honok mo ulos makirap sila daw majow siya na zono ulos makirap sa siya kami alanilang na wala martiga-tiga ng nabraboniaga hidamang buru anggo di tikyon molo sumuru ke manuru molo no hami disi ale martinege mabinege mahelak ro uruku sada maulo siya kami si pasaton nami pasatan itu manuru mga di pasahan natin sungonido ng siyang hami manurong ada tu bang. amang burung na burjo sa luhut na mahamu kuparan ni amang buru nami ng jumulo matua dulu takas dison hata ni na tua-tua naman dokon go ko si pau nao jojo siya lusan ditikyon dinaro buah-buah muna tu hami hula-hula muna marga manurong ima naong jumulo manujung matua dulu amang buru nami naong saur matuaon ang giya matong tuwari na mangihut di sa luhut na hamu puparan na martinangi marbinege mata na martu di bata tuwa ka rin na mangihuton di sa hapon tu hamu sa luhut na agka sinintani ro hamu nakinunga takas ak karagyan yang buru hubog kami na marludu matong paggabian marludu parhorasan tuwa ka rin na mangihuton paso-pason na mata na martu di bata di hamu sa luhut na alani at karagyan yang buru nagkacang kedohonon namin sa mga ni aparesiduli namin ang Kipasaribu dua maulos si pasaton namin sa siluan di tangan namin mangulo si daging muna yang kuno mangulo si itu muna amat na martu di batalo Oh, dia ada tulang. wah Mau dati mah tulang di pagdohan mulai muluhan nialap ko ng matulas para namin. Magjalo di harong. dua sibuk pagara sada hami sa korong iba sa ribu madok ale suli mahamu sa luhut na teruli Oh, dia ada. Mauliate majumulo tapasat tu amat perdingkat besei songonida sendiri ala jonok bagas tarokani saksi nunga tunglo ja hamu bona di hasu ola di opatari opak borngi tengeng nani pakini na tujuo dileo tu hati uro bodo kilo pernai rosbi jadi do honok kumarobani di si ba tinggal besani di batari molo menei ni au sendiri nakset tonga-tonga ni huria molo siak kaso mau kita termolo terjalo hida ke ulen si sononya alai sotol mana porsia hida para binoto do de bata dinasa tiropan alani di bagas tikyo do honon namin tu hamusan luhut na binoper ni lekong salmu ma akana lulu seroma akana jagar secara khusus tanya konon namin do ipogo ni alamanong nang di bagas nabi geruk bersere-sere itongos de bata marihamu di situ buan ni anak naso buan anak di situ buan ni buru naso situ buru lain jumulu mak tong di bagas kahipaso ala di dok situ tu do molo sare be matanyari sudiru pertibut di sontangi songoni do nang bulan posto rohanami di si na si dua ni tangan namin ang giya totong makirap siya na daon manjo siya na jumonok dia kapat sa motor ro tangyang namin to mata na martu di bata ang giya dapat na niluluan muna jupang na dinalahan totoo kamu diramot ituan alani amang namalo namin dan manong pemahami pada mga kodang mula-mula padu matu sopa-sopa las padu ma tulian lihat hasahatan ni ulos namin
songoni badi hamu atasian kami utima. Kita pangalan pas-pasu di nomor muhida ima di nomor siala nong jumulu gelap tuhatta seadana tua-tua na wolong kami ima oppu orsadoni namebat selagi dore janami diaroromu di nama sahaton hata nauli hata nadingkan Tuhan bisa lu na tarluoy na tu ianak koni na tua-tua namo pari tiang ditanyamu las di kesehatan ulos na kacang ulos si parang rapo adia tutulan daryo di pudian ni natutunan mo lam tu kacang na urami torok mabiru akka mo parang nami tutiki ari na ngro raja nami tulang at tulang anong bukatan na tutulan man no nagsudda puro Yesus angkut jadi pelia nagsudda na ada dotu nakpe si patupawang tangan na susadia raja nami semua dia bini kamaro nami di nanawa sok mengkarituk kamu raja nami las maramo macalo kami laos disemma pasatan nami jabar na opar tuhamu hula-hula nami pasaribu persiat manurung persiat jadi orang semita saluna asaro kami lawan karituk kamu raja nami Mau nanti. Oke, nama nami. Asabur kami matang tekulah nami om. Baca majo musik naho partusi. Tio minuto pamana baita ma godang hasada las podomu mai tus dio alai lihat Tuhan hidup di kita napas hidup lumo bidi hamu sude pinok perri lai kumulak do pinok perri itu kumulak ipat samu dinaro hamu si anak kaluakmu roh hamu si anak ka inganamu mangida nang postang lai di pokoknya halaman di pokoknya halaman nagarap pang nomor jual si kongkok pangisi naon jay nakaning takas do binigay songon riba singkat ni lai naung rusing ulon
Mula di sini jak kelaiku nang dihamu berekku itokku soalnya kapahokku disuruh adong gabi padileo dam liku-liku ni parangolo deh wenon pasat tamu dirimu na tutuhani melutuk pesong camita saotik kutabay tuhamu alana hubigay runak kani rangan Amang permusi Assalamualaikum mangulosi Yan penayon baik kamu mah mula-mula baik kamu mah sopa-sopa las pada kamu mah tuliat-liati saya doa doami pitu naik doa
mari anak koni nape huruf kami akan anak komu mari ratu kamu hula-hula nami lah sedorohanmu di nama cakot di haroro nami dia karena salpu di nama dapat kamu raja nami di pertua ni aman nami di paturuk kamu do kalau muna Tuhan anak komuna di bawah kamu do mina marludu agia batu tu marludu di hari pegawaian marludu parhorasan las terus atamu ata dauli taniak tu hatta asal dia di pudian di tua nabi takas sawan nabi natamu di jujur boluna tunggat cai duduk jana awak doroga alai anggia betutu tanya munai di masa Tuhan tai tua bisa luna di pudian di na tua nabi parhitian di tanya mure janami di masa tamudo ulos na kencang ulos itu ram anggia betutu titik kiari na ngro asa kencang berita gawe kencang berita horas si kencang umur habis luna poparni na purugi itulah si torok tinapar raja nami arong buhatan na tutuan wando naksunda pulu secakut jadi belia naksunda tidak ada tuhu nape si batu kami tangan na susah dia tu kalau tangan masuk babe hani raja nami iro na untuk kamu so untuk menari kamu raja nami tanya kamu mah hanya kamu terlalu bunga peparni na borumi asal dia tu dikira roh oh jalan dikiseno patukan nami lau pajaga roh kamu kerja nami lau sedisok mama sarang nami capar nagalgai capar sopa nago tuamu nasiani bar sopa nomor 2 tuamu na tulang nami markas sinaga raja nami roh mahami lau masopa mata patuk kamu rajai tulang nami do mat tulang nami oke anak nama lo nami So amang guru. asa borang tayo mata hoto si raja ni tulang nami do mat tulang nami baik kamu musik na partusi Gawia.
pinopari ibutok kumulak. Lumobi ma di pinopari layon. Tahoro tutungamu anak miraza jalan nabisu. Rohamu mana pada bahani berbunga-bunga tangan nami di bek kamu. Anggiak ma marsikati marsikat gabe manani ulamu sinur manak pinahamu diaka persekolah diliam ma bisu diaka namebet ibur-bur magaudang diaka nasosok babe di batududu amma sirokap ni todina diaka nasugabe na tubuhan anak asirohan ni Tuhan tubuhan anak ma dinas tubak boru asirohan ni Tuhan tubak boru ma sudah nai kau ngalos aku nang nakadikudok dirbat singkat nai alai basado Tuhan ni martaknya kamu pajorok kamu dirimu Tuhan ni di lobi ni memang manangah HP bodo sipatu kauna kata ni ulos tuksongoni pe ulos sigajang rabu ulos na gajang anggia ma gajang umurmu gajang barita gabi dihamu sang torok merabu nai anggia ma tuak karin mangiton torok akka pinoparmu tupahon ni amatta nomor 2 di bata adoris siador pura-pura horat sorat samtor kis bubu mahamu maduma jala mamora indorayon disido diolah alpinus tubuhan anak nomor pangkat mahamu jenderal mayor jala didongani Yesus Kristus dibuat yang rumah dibuat yang rumah dibuat yang soko nunga gajang umuri layon saya gajang ma umur muna sudah pinaparna ya. Bulungi toras menna diburung lasuna hata gabe hata pasu hata horas nahu pasata itu kamu tuhat tama manggoki akka pasu-pasuna las ison na pangap ina ba na tujumlanay sa plalo hata gabi hata pasu hata horas nani jalomu nani lian niya ka na marahoro roa tuamu dongat tubumu ale-alemu disude na marahorong roa lumobi mahami hula-hula apom mo na may yatong hop martongan ni jabu tutuin na dur tutuin na lote hata pasu hata gabi hata horas kapasa tami sude na marahorong roa tuamu unang ma muba unang ma mose borotok kamu ma naulinay Kaulah teman-teman. Lekon tu peserta terakhir. Jadi semua ini nang dorong nami tua muna hula-hula nami. Oh, pengaruh susah kita do. Buat dia gabulat mari hamuna. Lasro nami, raja nami. Biha orang lekon, orang muna do. Jadi betul terakhir muna sedih. Sangki yang tujuh lonon. Tong let wata sadar roa tua muna hula-hula nami semua ini nang. Kami asa betul kita song taplos juga begatin asal pengeringan horas sama hula-hula nami selalu na song nang boru bere tujuh lonon jagar minta tong mas paling raja nami. Jadi song ini nang pengemput kami raja nami sudah kamu na ibadah kami. Hula-hula nami selalu na sakitang sa utoru nang terakhir di song ima hula-hula sakitang ima senibar mana alus naga selalu na nama kolongnya kami pada tikon do para datang do STM. Teringat tutu di holong munai dengan ani bahasa di ruang nami melekon tapi nasong ni to retah muro raja nami to tung bahasa di ruang mudo to tama balos nak bahasa di ruang munai legejang nemu di patu saka-saka di ruang muna song tam yang munai raja nami song udang tam yang nami di lekon ngoldo hotel maun anggo prima tuha madok
carilah dulu kerajaan Tuhan, setelah itu cari kerajaan dunia. Matius 6:33. Saya ingat menyan Tuhami terutama penuh perlekon tujuh lonon letuata hikmat asal dihami anak-anak firman Tuhan mengatakan Hosea 4:6 umatku binasa karena tidak mengenal Allah. Saya ingat menyan dihami Tuhani asa habisi berkuasa kami yang raja nami asa Tuhan anak nama oli karejo mau dapat karejo nasa dapat raja nami sanggit merita yang mulai berkuasa raja nami tujuh lonon soang itu mertanda soang dolo merkono soang nungguan marmulo soang kontang raja nami mula tema di tema yang mulai raja nami saya sahabat Tuhan tak kama pertujuan pasal tu matuata soang industri tua raja nami tutunan tujuan oleh dia hatan inggan pasal tamura raja nami salu na hulu nami satu satu kitang soang inang nama kaulang salu na saya unang mau saya cuma disebut bidina cuma disebut lalu asimaron itu ani hatan inggan doa pasu kata tukar pasal tamuna asimaron itu akta saya apun nama itu martongan jabur raja nami ini mah hata bang pusat kami baru mulai dari pasal kami saya acara protokol itu bulan kami sinaga saluna sinaga o sumanayu melihat matutu ditwaka anjia matutu nagtipas na mahamu hulugan namin sa luna kung ma namin matelas dorohan namin iyamu na hulugan namin ima na di pasatamu di hami agkapuda pasupasuan na tuhami kasong naghatang dito baro namin tutuin na duhur gawin na lote hata pasupaso na pinasamu na sa unang mamose Hey, Jadi malah tema, jadi dalam tahun pasal tema Tuhan muna orang su nami apa menaudi apa menarik dari dus marwamu. Mulai tema itu galu sinaga sore ang dugat tunang oleh ati ba lo kami jujumulo tuhamu tidak makubasi kaulut tersedario takar para sami abang kabang akan nuri na rin ganda biang muli ada tapos hanami sa tuhataro parlibagad na jalom muna palos niya wala tungorong perbaliak ka na marhulang lubi di pagkadobon namin mura ni hasuto na paratikyon tarlumubi ma tutulak namin, orang tutulak namin si Alipar Opung Doli Sinaga Manalu, Sinaga so kanima, naking nabakaro nga abisuli mula sa nasukot sa papada sa daryon kapag jowa mo abang toka sangap doha mo dihabi mula tong pulo mulahuran masalpok kabumay siya bagas roha mo jadi so kanima udutak kumausi to tapakapun lakin tutu nung ngabay marula lunia katu lahulia tanadinggan bisa sa tamu tulang nami hula-hula nami opung nami sudi mar-mar holong di rohan ang Tuhan nung nga pala jojor sangyok kami asimat tong rohan Tuhan sehingga madisahapon itu kami ape di parsabuhon nami tuat dia bara nami akatabayang nami raja nami raja belum opung dodi asa dokono ko masukon tadi si tua asa tikko may na ingringgir ulong na rata-rata hata dauli hata dading ganda pinapasa una suri makasituan na daw naluluto kami lapasaw tong matok amartua abat na amartua di bata matutu asa harbonistik ko tadok masapak na walu parbutuha mga dilit parpata mga dualu di balian manggagati di huta mga barngalungalu sudah hata dauli hata pasugabi lepas mutu habi bola tahun sudon hapu habi matong dengan martongan di jabu saat-saat disuruh satu botir di garas toho badiro tong libulan nungka saat hata pangapuan siya kami bola ni hasudon sa tama hita tong tupang gabet jala sama orang jala totong madi domari Tuhan maju tuti mahal Jadi malah tema masih kopi Ulota pada dikyo intak upu orson Siala dan ala gugutte itong asiro di tuwak palo Buhita di bangsa kay paso
12 Meroha taluna di akal ulata angkia batutu purian dario natujulon dario ipurian minatuto lamtab nadita saluna pasu silas Meroha tujulon dario Elpia bang nabar kami asal kupulihan dong nami baima musik naro partusi Jadi musik bulan kemarin disebutkan di nomor 525 Basahat kami tu perhalado lahu basahat tu diakonia sosial setong-tongan ibu Rianta. Edeta disebutkan di nomor 525 ayat 1. Nalaho maaw tunasonang bigijang. Tutusay na sonang maaw di surgo tutusay na sonang maaw oho domaki nagukdosa got go arsak oho domaki nagukdosa go say tu surgo malaw say tu surgo malaw say ro dohot ho say say tu surgo malaw say dohot laho say tu surgo malaw. Tapusi matuata di bagai setikiau ni kotok-tok kita. Ditorok ni ruas ni huriai, sudah meruas ni huria. Berhalado, seksi-seksi ni di bagai sana. Songon situng ina mangulu. Lo huria kami bisa bungan si morong-morong tu berduga cita. Ada pos rohani morong-morong beba bilangan ni sada amat jatuh ni huriai. Anggong asin rohani di mata manok tunggu nasu jadi mor. Roma hamin mai pasat kamu sosial di huriatta. Dua mu kilo parna na mangyutun jizak na gawe ruas di huriatta. Torcuk kamu mai martanya kita. Saya mertubuang akar ruas di huria na urjumar huria. Gara tong kalau makaposan tu di bata. Ilok si tua-tua dengan alani gudang ni benda penariaman dengan alani otik ni tong ditinggal ko. Alai dalam ni tur berduka cita sikat ni kan semua pasaton naik naik tu kamu. Asima rohani di bata tuksun sejibi tung gudang mama tinasuna ihamuna sesudon kutima. Nasa zolma ikomate ikomago sibuki. Nasa zolma ikomago
asa tunding dan musik. Daging ondo gabe bakti jala ikut do malaki. Daging ondo gabe bakti jala ikut do malaki. Asa sogot bakti tu hasa ngapon nai. Asa sogot bakti tu hasa dengan sangat porsian di pakasan Yesus Kristus kalau mau lima keluarga besar Okun Oriza Natakan Nakulu Dison Hatani debata nang mengaku dirohata los paburmatun baki nida mengatakan walungion tu inganan para dilang persatu kinani imang hatani debata nang diengat siang buku pangukapon minggu 10 opak ayat 10 tolu songonon ma tersurat isi. Jadi hubegi mas suara sian banua ginjang namandok suraton mak mertua ma akan mati di bagasan Tuhani olat mion tutu di doktor di macot malasida sian paru kilo nasida ay namani hut ma tu nasida niula nasidai imasahat na pinuji ma dewata terus madihita saluhut namanya kurian ahina holongan di bagasan Kristus Tuhan Somaldo kita mape kihalak mandok kita mertua obah nunga sikop suge mertua obah nunga sarjana akan ono mertua obah bui gacang umurmu dan akalan naasi terjalan dua halak mandok mertua ho mamate ho alai di bagasan pertikianon hatani di bata mandok kita mertua ma akan amate di bagasan Tuhani. Jadi dada holan cukup marujung mulu manang mate. Pasal kami batik itu keluarga lahu mahali yang sehari mamereng bakterina poras tahun napar budi sekolah tapak kuli gibi. Lo asau asalau tuje susu tunadau. Lo asau tuje susu tunadau. Dapat terdebataku asa di labung naau asa di labung naau ai malumun dorohati wanda poton di mataku asa di labung naau asa di labung naau Yesus Kristus tangisi tarusi oh bumi Yesus Di pasi-pasi Tuhan di bata magolo dua dot laudongot olak nion ro di saling na. Amin. Kedetas yang bukan di nomor 1. Yesus anaknya. Ai bahini ulong kolong dolohan di batak kudotong dia. Di bahini ulong dolohan di batak kudotong dia. Down. Halo.
Sonang mamodom hona martuai nama radian sianulauni. Sonang mamodom hona martuai nama radian sianulauni. Nani ulamu di hajol maon jalan amangi utho tu surgo. Nani ulamu di hajol maon jalan amangi utho tu surgo. Nodo permulaan ni daging mula mai kapetano alai Tuhan de batado nama paho. Dohot Tuhan Yesus Kristus napa luang kosian dosa. Dohoton di perbadian aman joho Tuhan muluan nasora sudah. Ima mangaramuti orbut ni bakem pai maro ari sobut. Amen songon mahatani di bata to akadongata menjumolo maru jumolo. Ai apala Tuhani mana tuat sogot sian banua kijang martole tole mardongan suara ni situan ni suruh-suruan ni di bata. Dot mardongan sarune ni di bata. Bumi hehe majumolo akan amate akan amarhite-hite Kristus. Martaniang mahita. Hehedo muse pamatakon sian tanomanon. Muse pamatakon sian tanomanon. Suang mangolu bahenon ni Tuhaku, haleluya, haleluya. Suang mangolu bahenon ni Tuhaku, haleluya, haleluya. Ale amanami na di banua kijang sai pinagadi amawarmu sai ro maharajamu sai sa pamalo rohani di banua kijang lewat matami dari umur hari sai sama dosanami soman padisanami di dosa ni dono manusia Tuhan umakami togi pamujunan lalu mahali sai pangako yahudi pengharajamu do kabuko ro dia sama usalilin. Amin. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus, dohot holong ni rohani di bata ama, dohot parsauran ni tom di porbadia, ima mandungani hamu saluhut na. Amin. Mari dia mesehita lasupat. Sai masih paida dona porseai. Sai masih paida dona porseai. Pasatai partikianon tu paiduan isuhut la pasatan.